Bueno, estamos aquí en un billar que es un sitio público. Un bar, una cantina, lo que llaman una cantina. Bueno, aquí está mi amigo que está boleando soldadura que da miedo, o sea, pues puta que no sabe decir que no. Pero tiene que bolear buena soldadura. Tiene que ser como 200 rejas de esas y apenas llevan como 5. Llevan 3 y 4. Todo lo que hay que hacer.